Petra emañ oc'h ober amañ hennezh ? Sklaer e oa koulskoude pa vezan e-maez deus an ti da noz e c'hellez ober ar pezh 'teus c'hoant met arabat din kouezhañ war e hent, nann ebet dirazon. N'on ket ar seurt paotr a ran e vestrez neuze. Tro gentañ e vo divouzellet betek lein ar gambr. Ma foupousig-me gwarizius tout. Forzh petra.